Kadang-kadang ite ni lueq dengan kemalem Islam, kenjelo kafir, kenjelo kafir, kemalem Islam. Kadang-kadang niki kembeq karena dirayu oleh dunia, Bapak Ibu. Kadang-kadang ndeqn wah sembahyang Zohor, Asar, ndeqn wah sembahyang, selalu boyaq kepeng. Apa lah masih geger sanu ya, Bapak Ibu niki silaq. Sisirku sisir ape, sisirku sisir tembaga. Senggegerku senggeger ape, senggegerku semanis mate ting niki silaq. Lamun no jaq tetu bedoe niki silaq. Tetu nah. Sampai papuq itah nini tedem niki silaq. Sin perangan lagu adeq bayu ninang niki silaq. Masya Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mengawali pengajian kita di sore yang sangat mulia ini, kita sama-sama membuka hati kita, niat kita, harapan kita. Semoga apa niat, harapan daripada doa Bapak Ibu hari ini, mudah-mudahan diredoi dan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Dengan wasilah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Al-Fatihah. Yang kedua, kita doakan kedua orang tua kita, baik yang masih hidup ataupun yang sudah meninggal dunia. Yang masih hidup orang tuanya hari ini, mudah-mudahan diberkati hidupnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Saq sampun ninggal dunia, mudah-mudahan tejarian kuburnya adalah kebun sorga. Amin. Dijauhkan daripada hufratan min hufrin niran, serta mudah-mudahan Allah memelihara mereka seperti mereka memelihara kita di waktu kecil. Amin. Allahummaghfir li dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahummaghfir li dzunubi wa liwalidayya. Majelis ilmu dengan sama-sama kita berdoa dan memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ini, Bapak Ibu atau keluarga, ada yang sedang sakit atau kurang sehat, semoga karena berkah kita ngaji hari ini, Allah memberikan kesehatan dan kesembuhan. Amin. Hari ini ada yang sedang susah, semoga keberkahan kita hadir ngaji hari ini, Allah memberikan jalan keluar dari masalah, dari kesusahan kita. Amin. Mudah-mudahan teicanin umur belo barokah, sehat saq barokah, rezeki lueq luas dan barokah, serta piran pun teninggal dunia tetap dalam keadaan iman, Islam, tauhid, makrifat. Bisyril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ada jamaah yang tunas doa untuk almarhum Inaq Sumrat dan Amaq Sumrat beserta seluruh keluarganya. Apa yang diniatkan, dia ada titip untuk majelis. Mudah-mudahan almarhum Inaq Samrat dan Amaq Illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahil ahkamil hakimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang dewek hormati, muliakan, al-mukarramun, dane-dane ustad, tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak Ibu hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ibu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, semua hajat kita terkatung-katung antara langit dan bumi. Doa, harapan kita ndak naik, ndak turun. Naik belum, turun. Taoq bengan taoq, di nini taek. Maka salah satu cara mengangkatnya adalah dengan bersalawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ada kuncinya. Kalau ibu ada masalah hari ini, begitu ibu baca salawat, di dalam hati sebut, "Ya Allah, berikan jalan keluar. Ya Allah, sembuhkan saya. Ya Allah, ada masalah." Sebut penyakitnya. "Saya ada diabetes, ya Allah. Sembuhkan, ya Allah. Ya Allah, saya ini ingin jodoh, jodohkan, ya Allah." Tapi di dalam hati, jangan sambil selawat, "Ya Allah, jodohkan saya." Burung niki sila. Di dalam hati. Nah, silakan. Ibu sebut di dalam hati. Apapun permasalahan kita, karena Allah akan mendengar suara hati kita, suara niat kita, dan suara harapan kita diiringi dengan salawat kepada Nabi besar Muhammad wasallam. Nah, kita sama-sama pelan tetapi pasti dengan iringan doa. Mudah-mudahan sekali lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senantiasa bersama kita dari dunia sampai akhirat. Amin. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbil ajma'in. Allah, Allahumma hdina tariqal mustaqim, tariqam minallahi rabbil alamin. Allah, Allahumma salli Muhammadin wa ali wa sahbil ajma'in. Allah, Allahumma hdina tariqal mustaqim, tariqam mir Jibril al-matin. Allah, Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa sahbil ajma'in. Allah, Allahumma hdina tariqal mustaqim, tariqal anbiya'i wal mursalin. Allah, Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbil ajma'in. Allah, Allahumma hdina tariqal mustaqim, tariqas syuhada'i wal mujahidin. Allah, Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbil ajma'in. Allah, Allahumma hdina tariqal mustaqim, tariqas syuhada'i wal mujahidin. Allah, Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbil ajma'in. Allah, Allahumma hdina tariqal mustaqim, tariqal ulama'i wal amilin. Allah, Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbil ajma'in. Allah, Allahumma hdina tariqal mustaqim, tariqal awliya'i wal mukhlisin. Allah, Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbil ajma'in. Allah, Allahumma tariqal mustaqim, tariqas su'ada'i wal faizin. Allah, Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali وصحب أجمعين. الله، اللهم اهدنا طريق المستقيم، طريق الأتقياء والصالحين. الله، اللهم صل وسلم على محمد وآله وصحب أجمعين. الله، اللهم اهدنا طريق المستقيم، طريق البدلاء والقانتين. الله، اللهم صل وسلم على محمد وآله وصحب أجمعين. الله، اللهم طريق المستقيم، طريق الأصفياء والذاكرين. الله، اللهم صل وسلم على محمد وآله وصحب أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, dalam tubuh kita terdiri daripada dua. Ada zahir, ada batin. Ada badan, ada hati. Ingat-ingat, biar kita tahu hari ini, badan kalau ingin sehat harus diatur makanannya tiga kali sehari. Ndeq kanggo berlebih-lebihan. Kalau ingin sehat. Kebutuhan. Hati ini kalau ingin sehat juga harus dikasih makan. Yang menjadi makanannya adalah ilmu dan hikmah. Ilmu pelungguh masukkan di dalam dada, di dalam hati. Hikmahnya kita amalkan ilmu yang kita sudah dapati. Mohon maaf, Bapak Ibu, kalau kita jarang ngaji, maka bisa saja kita selamanya tidak mau ngaji. Contoh, kita kemarin rajin sebelum Ramadan. Wiq wah betelah sejelo doang, jarang yang hadir. Jarang yang hadir. Ini baru sejelo doang betelah. Berembe yaq betelah andina due telu jelo, Bapak Ibu. Sehingga basen Imam Fathul Mushil aranan, Bapak Ibu, "أليس المريض إذا منع الطعام والشراب والدواء يموت؟" Kalau orang sakit itu tidak dikasih makan, minum, dan obat, pasti akan mati. Kalau orang sakit. Penyakit itu ada dua. Ada penyakit zahir, ada penyakit batin. Ibu kalau sakit badan, silakan ke dokter Marina. Ongkosnya oh, 35. Oh, 35. 35. Itu pun dilecok itu. Itu pun dilecok. Tetapi kalau ibu sakit hati, tak usah ke Marina. Pire-pire semua ongkos, ndin milih. Kalau ibu sakit hati, dateng ke Darul Istighfar. Dateng ke Darul, walaupun ibu ndak bawa uang, ndak apa-apa. Gratis. Gratis, Ibu. Insya Allah, tiang siapkan belimbing niki silaq. Ada belimbing niki silaq, niki silaq. Semua jambu insya Allah mau berbuah niki silaq. Nah, agar kita tahu, Bapak Ibu, banyak orang urus badannya saja yang sakit. Tetapi ketika hatinya yang sakit, dia biarkan sakit, membengkak, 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 akhirnya mati hatinya. Lamun wah mate atim, timaq meserminan dengan ngaji, ndeq naraq angen sekediq-kediq. Tetu nina. Menurut mana malas. Juluq niki silaq. Kita ngaji pelan hari ini niki silaq. Nggih. Sehingga Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kazalikal qalbu. Begitu juga hati pelungguh de senamian, Bapak Ibu, ye basen ulama, "Iza mana'a alaihil hikmatu wal ilmi," lamun ndeq uwah isiq-nisiq ilmu, ngendeng ndeq tuah, lamun tarekeng mauq, belum tentu naraq mauq. Maraq basen beliau saq uiq, saq dengan ngodong, Dengan napi aran kedue? Songor. Mancing. Ye basen beliau uiq. Kadahal, eleq songor no sejelo semalem metoloq, tai doang isine. Ndeq naraq empaq sekediq-kediq. Mane-mane kepait ndeq naraq niki silaq. Nah, inilah kita, yang penting kita dengarkan hikmah itu, maka hati akan merekam hikmah itu. Itu yang kita ingat selama-lamanya sampai menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Sehingga ketika kita dibacakan talqin, apa katanya orang talqin? "Sabbatakallah bil qaulis sabit, sabbatakillah bil qaulis sabit." Hanya ketetapan Allah dengan perkataan yang tetap. Itu yang harus ada di dalam diri kita, sehingga kaset hati ibu-ibu begitu dengarkan pengajian, maka itu yang akan kita ucapkan ketika berhadapan dengan Allah Subhanahu. Jelas nih, Bu? Hikmah, ilmu belum tentu kita dapati. Tetapi kalau hikmah, hati ini sudah terisi dengan hikmah, apapun yang terjadi dalam kehidupan kita ini, dia akan selalu berkata, "Allah, Allah, Allah" di dalam hati kita. Dia takkan pernah berhenti sampai kita menghadap kepada Allah Subhanahu. Ingat, Ibu, begitu hati ini jauh daripada ilmu dan hikmah, salasa ayyamin mata. Telu kali doang ndeq hadir ngaji, ngoneq laeq telang minaq. Telu kali doang silaq be jamaah. Saya pastikan, serajin-rajin ni, telu kali doang telang ngaji, ngoneq laeq ndeqm kenal tiang lemaq niki silaq. Mbe jaq eleq saq belo baruq no niki silaq. Sabar niki kenen niki silaq. Nah, inilah kita. Makanya, yang terpenting dalam kehidupan kita itu adalah, Bapak Ibu, supaya tiang pelinggih senamian datang isi makanan hati itu, yaitu ilmu dan ingat, Ibu, bagaimana caranya? Datang carikan dia. Dia ndak bisa makan, tetapi dengan ibu duduk mendengarkannya, ilmu itu akan hadir lewat hikmah yang kita dengar, Bapak Ibu. Kalau baik, masukkan. Kalau jelek, buang dia, Bapak Ibu. Jangan ingat yang jeleknya, tetapi kebaikan yang kita ingat di dalam hikmah, maka itu yang akan mengantarkan kita berjumpa dengan Allah Subhanahu, yang disebut dengan liqa'a Rabbi, berjumpa dengan Allah. Kayun, Ibu? Kayun dah? Inilah tujuan kita semua dalam beribadah, liqa'a Rabbi, berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astagfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Amin ya rabbal. Araq telu ciri-ciri tiang pelinggih senamian. Wah rapet kance Neneq, piran pot yaq ninggal kepada Allah, sudah dipastikan berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat-ingat, yang tiga ini harus selalu ada di dalam diri tiang pelinggih senamian. Ndeqn kanggo pisah saq telu niki, Bapak Ibu. Dalam sebuah kitab yang disebut dengan napi aran kitab Mukhtarul Ahadisin Nubawiyah, aran kitab niki, Bapak Ibu, bahwa disebutkan di sini ada tiga Allah dan bisa sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena banyak orang berkata, "Saya dekat dengan Allah." Belum tentu kita berjumpa dengan Allah. Banyak orang kenal dengan Jokowi, laguq ndeqman bedait kance Jokowi. Anu lueq dengan lecok Prabowo, ndeqman bedait kance Prabowo. Anu lueq dengan lecok Anies, ndeqman bedait kance Anies. Tak pernah jumpa, Bapak Ibu. Nah, kita berharap dengan ibadah ini kita berjumpa dengan Allah. Amin. Karena kenikmatan yang paling tinggi besok di akhirat bukan sorga, tetapi ketika kita bersama dengan Allah. Bersama dengan Allah. Silaq be pelungguh, oleq leq Malaysia, bedait leq balem, seninem ndeq neto anu susah. Pelungguh oleq leq Saudi, semamem ndeq meto anu susah. Ternyata perjumpaan itu adalah yang terindah, Bapak Ibu. Perjumpaan itu adalah yang terindah, sehingga ketika kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah tujuan daripada kehidupan kita di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, katanya dalam kitab niki, at-taqwa. Takwa yang pertama. Yang kedua, al-istiqamati ala ta'ah. Yang kedua adalah istiqomah dalam ketaatan. Yang ketiga adalah wa mahabbatul khairat, cinta akan kebaikan. Anu lueq dengan lalo ngaji, demen gaweq maksiat. Tetu ni, nak? Nggih, adeq timang jakane tetu, aman. Iye mut gaweq niki silaq, iye mut gaweq. Paden tinaq tiang masih meno, masih niki silaq. Ndeq te alim-alim tetapi diri. Karena kita datang sama-sama saling memperingati hari ini, Bapak Ibu. Banyak orang bertakwa kepada Allah, tetapi dia tidak istiqomah dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya oleh seorang sahabat, Bapak Ibu. Apa pertanyaan seorang sahabat ini, Bapak Ibu, bahwa, "Ya Rasulullah, qul li fil Islam qaulan." Ya Allah, baraq gamaq, ya Allah, satu ucapan. Dengan ucapan eno, ndeq kulaq beketuan malik juk dengan lain, kadeq saq selamet leq dunie sampai akhirat. Kayun, Ibu? Kayun. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Amantu billah summastaqim." Beriman kepada Allah, kemudian luruskan dan istiqomah. Napi makne ni, naq tuan? Lamun yaq ngaji, kadeq saq tetep ngaji. Lamun yaq zikir, kadeq saq istiqomah. Lamun yaq tobat, kadeq saq istiqomah. Ini kalimah yang paling tinggi diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita sudah beriman kepada Allah, kita istiqomahkan, kita tetap kerjakan sampai akhir hayat kita, Bapak Ibu. Kan tetep tiang bilang, tetep tiang ngaji sampai lamun ndeqman mati, jadi ni betelah niki silaq. Neneq ngecup inaq niki silaq. Pira tang ngecup, lamun wah ini kita tidak tahu kehidupan kita ini sampai di mana, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah menjelaskan di dalam Al-Quran, "Innal ladzina qalu rabbunallah." Orang yang berkata bahwa Tuhanku adalah Allah, tsummastaqamu, kemudian dia istiqomah. Kita mau ngaji, istiqomah ngaji. Kita mau zikir, istiqomah zikir, Bapak Ibu. Maka tiang pelinggih senamian diberikan janji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Ibu itu ndak akan takut gemetar dibicarakan oleh orang lain, yang penting istiqomah. Laguq lamun muah dateng, uah mendeq, ngoneq laeq tepikaq mesti dengan lain. Engkah ngoneq laeq niki silaq. Sama seperti orang pengamal zikir, dihina, dihina, tetap bae zikir, apapun ni, pokok saq gaweqen. Pokok saq istiqomah. Lamun yaq ndeq istiqomah, engkah ngoneq laeq inaq. Ape jaq mauq ngaji jelo Jumat? Ndeq araq uni ngoneq laeq, oh, tetu, engkah ngoneq laeq niki silaq. Tetapi kalau kita istiqomah, apapun kata orang, Bapak Ibu, Allah menjanjikan, "La takhafu wa la tahzanu," maka kita tidak akan pernah takut, kita tidak akan pernah duka cita, Bapak Ibu. Seneng ngaji, inaq? Seneng, inaq? Tiang be cemoh, kinaq, Masya Allah. Begitu hari Jumat ini saya rindukan, Ibu. Artinya apa kerinduan saya? Ketika kita berzikir bersama, berdoa bersama, yang belum tentu kita dapati di tempat lain, Bapak Ibu. Orang ajak bikin istighazah besar, orang ajak bikin zikir akbar, kadin saq lueq kancen. Ternyata kita disatukan hati oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk berkumpul di majelis taklim Darul Istighfar. Mohon maaf, Bapak Ibu yang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Kita ngaji ini, kita didatangkan oleh Allah. Mohon maaf, Bapak Ibu ini datang ngaji ini bukan karena apa, mau lihat ikan, masih banyak ikan di tempat lain. Mau cari apa, lucu, masih banyak yang lucu di tempat lain, Bapak Ibu. Tetapi Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kita ini dipersatukan oleh Allah lewat hati kita ingin dekat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga Allah berfirman di dalam Al-Quran, "Lau anfaqta ma fil ardi jami'an." Sekiranya kau memberikan orang apapun saq memilik leq dunie niki, Bapak Ibu, ma allafta baina qulubihim, ndeqm yaq bau beli atin dengan saq yaq dateng leq ngaji. Banyak orang ngoloq saya, ngaji juk Batu Meneq, ye araq senggeger, napet senggegeran, eno. Apet senggegeran, inaq? Banyak orang bilang, "Anu lueq dengan ngaji juk kadu, nauzubillahi min zalik." Ibu dateng karena ikhlas, saya ngaji pun karena andek ndak ikhlas, jaq rarat, minaq. Andek ikhlas, jaq rarat. Karena keilmuan yang saya miliki ini sangat kecil dan sedikit, inaq. Tidak ada, inaq. Tetapi karena ikhlas, bani nyampean, inaq. Embe ruen, embe rase, nan. Subhanallah, ikhlas yang penting. Kita disatukan oleh hati oleh Allah. Iye, tat yaq besopoq leq dunie sampai akhir. Ini, inaq. Timaq kau undang, minaq, "Assalamualaikum." Padahal itu ngaji juk Batu Meneq. Ini, lamun gedok, jaq gedok kan. Lamun saq bongeng, jaq bongeng, niki silaq. Tetapi begitu hati kita diberikan hidayah oleh Allah, ini saq seneng lalu dateng, anu demen. Nah, masya Allah, subhanallah. Hati yang main, Nina, hati. Memang araq saq senggeger, saq sekeq lain. Oh, iya doang saq muka tu niki silaq. Napu apa lah men segeger sano, ya, Bapak Ibu niki silaq. Sisirku sisir apa, sisirku sisir tembaga. Senggegerku senggeger apa, senggegerku semanis mate ting niki silaq. Lamun no jaq tetu bedoe niki silaq. Tetu nah. Sampai papuq itah ni nini tedem niki silaq. Sin perangan lagu adik bayu ninang niki silaq. Masya Allah. Nah, ini hati yang main, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu. Hati, Bu. Sehingga tiang pelinggih senamian jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagaimana cara tiang pelinggih senamian di dalam hidup ini adalah supaya menjaga amal soleh ini jangan cukup dengan ngaji saja. Jangan cukup dengan berjamaah saja. Jangan cukup dengan zikir saja. Karena kadang orang ketika dia sudah ahli ngaji, dia oloq orang zikir. Ketika dia ahli zikir, dia oloq orang ngaji. Ya, dia naraq kena luah doang dia. Dia uni dan. Nenek meno inaq, mohon maaf, ada seorang perempuan datang kepada Siti Fatimah, dia menceritakan kebahagiaan tentang solatnya. Aku meni, lamun kau sebayang leq batu meneq mesaq paling julu doang taoq. Ini leq julu ni imam badeqku ni, niki silaq. Lupaq santan becerite niki silaq. Oi, lamun ngaji jaq, tu deket tuan guru doang taoq, kadang saq tekedip pun niki silaq. Banyak cerita. Dia bangga dengan pengajiannya, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga napi basen Bapak Ibu, "Eh, dendeq menti ya. Ndeq kanggo ceritakan kebaikan. Ndeq kanggo ceritakan kebaikan." Karena apa? Kebaikan yang kita kerjakan itu belum tentu diterima oleh Allah Subhanahu. Sehingga napi basen Bapak Ibu bahwa badiru bil amalis saleh. Aruan taq gawe amal saleh. Kenapa Bapak Ibu? Di dalam hadis, "Fasatakunu fainun." Suatu saat, karena saat ini banyak fitnah, Bapak Ibu. Banyak fitnah di antara kita. Sehingga Rasulullah mewanti-wanti dalam kehidupannya, "Kaqita'il laili muzlimin." Kadang-kadang kita ini terpotong-potong seperti terpotong-potongnya malam, Bapak Ibu. Kita berpecah belah saat ini. Saq bangga siq zikir, menoloq dengan ngaji. Saq dengan zikir, saq ngaji menoloq dengan zikir. Wah, wah. Karena tetap usaha ini adalah usaha, ndeq taon embeh ndeq langat ya mauq bati, ndeq taon. Mujuh ndeq dengan dagang bakso sugihan siq dengan jual sandal niki silaq. Mujuh ndeq jual kelambi sugihan siq dengan saq bedoe toko. Kita tidak tahu, Bapak Ibu. Sehingga Bapak Ibu, kembeq nampuk tesuruq Bapak Ibu bahwa lueq dengan kadang-kadang base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Yusbihur rijalu mu'minan wa yumsi kafiran." Kadang-kadang ite ni lueq dengan kemalem Islam, kenjelo kafir, kenjelo kafir, kemalem Islam. Kadang-kadang niki kembeq karena dirayu oleh dunia, Bapak Ibu. Kadang-kadang ndeq uah sembahyang Zohor, Asar, ndeq uah sembahyang, selalu boyaq kepeng doang. Inget-inget, lueq sembahyang Zohor, Asar, Magrib, Isya ndeq, siq lelah laloq. Ye kene niki silaq. Kadang-kadang mukminan, paginya dia beriman, malamnya dia kafir. Kadang-kadang malamnya dia beriman, subuhnya dia kafir. Hati-hati, nak. Kan lueq dengan rajin sembahyang Magrib, subuh jam 7 kadang-kadang niki silaq. Mana-mana hati-hati kita ini supaya seimbang, malamnya beriman, subuhnya beriman, subuhnya beriman, malamnya beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilahi la astulil firdausi wala aqwa ala naril jahimi. Fahabli taubatan waghfir zunubi. Fa innaka ghafiruz dzambil azimi. Ilahi lastu lil firdausi wa la aqwa ala naril jahimi. Fahabli taubatan waghfir dzunubi. Fa innaka ghafiruz dzambil azim. Amin ya rabbal. Yang ketiga, wa mahabbatul khairat. Kadit saq seneng berbuat solah. Tiang sampaikan kemarin di beberapa tiga kali majelis, boleh saya ulangi, baik di Mentea, baik di Cerore, maupun di tempat-tempat yang lain, tiang sampaikan bahwa cirin dengan saq wah rapet juk Neneq adalah, Bapak Ibu, salah satunya adalah innahum kanu yusari'una fil khairat. Wah mulai demen berbuat solah. Ye tande wah rapet juk Neneq. Sehingga fastabiqul khairat, berlomba-lomba di dalam kebajikan. Contoh inaq, lamun ngaji 4.30, jam 3.30 wah mulai pasang kincu. Ye tande wah kangen juk Neneq niki silaq. Wah mulai mandi. Laguq lamun tangente-ngente juluq, ndeqman araq dengan, ndeqman araq dengan, ndeqman araq dengan, jari ndeqman. Masih jauh inaq. Makanya, kalau dipanggil oleh Allah beribadah, araq angen tiaq nyonjot taru lalo.